Volongkom Aji Monsing Lekthe arong along sok han katiki lapen ingki kapangreng asek ke kipi. Menmen tomon arve kethe ajok hemrit kanahok lapen tovarpi kacheleng arat atum kacheleng aphan katora. Darlong ati Adorsho along 57 angdeng karlitang Langtuk Terang, Hemchandra Enghi lapen Robi Singh Kro atum aphan kachikimo. Kardom, adap abirta along pen neli birta thanbang Sami Monica Milikpi, non birta angton pen arju-ik tha. Volongkom Aji ahavar Monsing Lekthe arong along Aru niphai 11 homarni adap porphai 11 apor malom pen Community Library cum Karbi Knowledge Center along sok han katiki lapen ingki kapangreng asek ke kipipon abirta KAT News asai hem along birta pale. Rong arat atum aphan apor pen asontin ta seke pidunlong lapen kopisi koso apor ahutsi keklemdun nangji mate katiki pen ale longji ma lahai aputhak jongsi kethek muchot atum pen chethan chimumlong pulote ansose rong chingthurji pu mathasi Monsing Lekthe arong rong asar Dhonison Lekthe ahin pen japonsi sarbang kep amei pen chepatirpiponsi Community Library cum Karbi Knowledge Center asai hem along sok han katiki lapen ingki kapangreng asek ke mesen pen pachunpon. Bangso asek ke along resource person aman apeng pen Department of Agriculture, Bokolia Division, ADO Montu Saikia, Department of Sericulture pen Sericulture Inspector Longki Timung lapen Chandan Langthasa, BSc Agripreneur atum pen chetongdunsi mesen mesen alam rong arat atum aphan thansi sai katiki aning ansose parong tekang. Mei along Langsomepi Development Block NRLM Co-Coordinator Budheswar Hanse ahin penta so-arlo aphan Self Help Group akerap pen kosonsi kachingthur amo kedeng thekji ma aputhak thanmum tekang. Bangso amei along sarbang kep amei ahin pen rong arlo akesarbang phli mate kurusarbang phli atum aphan vecheng mate kecham keche pen ajo phirlo kahelat nang kesung pen kapajokji aphan nudeng ipakpak lapen torchlight isi isi pi pajirpon. Kadokave bang 50 sose arong arat atum chetongdunsi mei ardi pidun. Bangso ajaimek mesen pen kapachundun lapen kachopha alohi mate resource person aman apeng pen kachetongdun atum aphan an lapen rong amekar do-an aphan kacherap kachetodun thek apot ning aklong pen rong asar Dhonison Lekthe pen kachoro alamthe pajir. Karbi Anglong havar angkang prekjam ahavar along Aru niphai 13 arni, arni kangsam porphai 5 apor malom menmen tomon arve kethe dur ajok prekjam adim along thengpi thengphrang arong kipur lapen aro kelok ajok kacheleng aphan thedung katora kachetong nang birta pherangke atum pen birta pale. Menmen tomon arve kethe parpik ajok National Highway 36 kacheleng atovarpi Tichom arong along thengpi kethe parpanpet ajok kacheleng arat atum penang an apor ke sangnang pronglo. Aphi adung arai kedo arat atum pen cherap chetodunsi kacheleng atovar pajoklo. Halapu Dillai lapen Hidipi ahavar along ta tomon kethe ajok penang an ahem arit kulat lapen prekjam ason kanahok dun dolo. Hidipi ahavar along ta tovarpi along thengpi kekrep ajoine minute 10 anbak kacheleng atum tora rintilo. Aphi Desoi Kro arat atum cherap chetodunsi cheleng longlo. Lapen Hidipi Bazar Committee pen kekim kerang ahem hum 3 anbak hinodunlo. Anparta Dillai lapen Hidipi ahavar along rihing amek kedak lap ajok penang an arni kangting chechak nangkok ta thek. Tomon arve kethe pen penang an ahavar along thengpi thengphrang arong kelok lapen gari motor pen kacheleng atum ta katora kachetong nang rinti aputhak birta ketok apor ahut anta birta nanglebomlang. Eco Sensitive Zone Karbi Anglong alongle kilometer 10 an kaparlo aputhak KNPEPC abangphu atum pen Karbi Anglong Autonomous Council atum angbong Aru niphai 13 arni akimi Karbi Anglong Autonomous Council abuilding along kachingvai birta pherangke pen birta pale. Labangso kachingvai along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council EM, MAC, Council Secretaries, Forest Department pen PCCF lapen DFO atum sitame chetongdun. Bangso kachingvai along CEM Ronghang pen kaningje pon ke Karbi Anglong alongle kadokave pen 10,434 square kilometer an do. Lasi laso alongle kechimun isi bak ta bang aphan ke pek thekthelo pusi alangli pen ningje. Anparta alangli pen Duarbagori lapen Socheng Dhenta arat atum akisung along CEM Ronghang pen cherap chetodunji pu alam chak chipidun apot KNPEPC ameiphu lapen kongchunbang atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan kachoro pado. Kaziranga National Park 10 kilometer, mane kilometer kep extension aputhak lapen eco sensitive zone aputhak hadak arat atum aphan chingvai pin pensi 10 kilometer Kaziranga National Park extension lapen eco sensitive zone nangkaparlo, labangso aputhak si nelitum CEM aphan nangchetongsi nangchingvai. Machak ke Karbi Anglong alongle ke Kaziranga aphan pinangne, kechet, vacancy ta pinangne pu nangthak do. Si alang pidun apot alang aphan ko. Non ko kavelang nelitum KSKP aphan si nelitum ta chisupo. Athema nelitum phusar phusar din nangkedo alongle, angsong angsong pensi nelitum alongle nangthidetji pusi kemathalo, lasi nelitum abangke aling abidi tame klempo, lapen ke Karbi Anglong CEM Ronghang sangho labangso ning kethe nangchechakdun apot, longle ke pinangne pu nangchechakdun apotsi nelitum ning thelo, penang aphan le choro. Hadak dhoro Duarbagori along loksi 30,000 bak do. Soseng Dhenta abang ta 30,000 an bak sose. Ako isi lang namote 100% Karbi pule atumsi kedo pule pudet achok. Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal aphan Kohora kevang ahut ta nelitum chetongdunlo, lapen memorandum alo ta pidun je prapjin pen 10 kilometer Kaziranga National Park lapen eco sensitive zone cancel nangji pu memorandum nelitum pidun. Lapen alangli ta nangchechak pakang, je labangso aputhak, nanglitum a-problem aputhak, homoisa aputhak, neli ta chini, lasi nelitum ta chingvaipo, lapen MLA, Law Minister banghini, Atul Bora, lapen Keshab Mahanta aphan alangli arpu pitekang. Si apuni chingvaidun alam. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpon-ik sinang. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, et cetera. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along mangthu-iklo. Narlong ati adorso along Aru niphai 17 arni 57 angdeng karlitang Langtuk Terang, Hemchandra Enghi lapen Robising Kro atum aphan Village Development Committee atum pen patirpi ponsi chikimo amei kapaman pon birta pherangke pen birta pale. Bangso karcho ajai mek mate chikimo rat ameipi along Borhon Enghi pen kachari pon amei along mei alamthe Baburam pensi apor enlo. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen Longkiram Teron chetongdun. Manpeng aluhi aman pen Lothanbang Lachit Borphukon, Chopha aluhi aman pen Nirumai Tokbipi, Champa Enghipi, Illa Rongpipi, Babusing Rongpi, Sarsing Kro, lapen Ramsing Hanse atum chetongdun. Labangso amei along hako pen Narlong ati adorso arong kosonsi rong nangkachokim longlo ma. Anparta halabangso ahut Bengali akhei atum pen ron mei chedandut pen chepahaisi pini arni anta bangso ahavar dothak rengme pen chanri chanjai kedo longlok ke ilitum kachikimo pon labang kethom atum ajoklo pusi mei along alanglitum akai alamo chethan pon. Lo, pini Narlong ati adorso kesengcheng pen pini an ningkan 57 kechoklo. Labangso Narlong ati adorso keseng mate kekim kerang kachepadukcheng kejapon apinpo karlitang Langtuk Terang, karlitang Hemchandra Enghi, karlitang Robising Kro, alanglitum kejapon pen halabangso ahut alanglitum bangkethom apinpo man pen alanglitum along Narlong ati arat kedo-an kotunpet pen rong asar pen chenglok ladak mekar asar man kedo-an lapen rat chetudunsi pini labangso Narlong ati bang aso labang dak longle phelang kachithi along sitame pini alanglitum bangkethom labangso kachepaduk pen kejapon pen alanglitum kepatirpi pon pensi pini labangso Narlong ati pini nelitum longle phelang pen chenglok pini ahoi adui sitame nelitum jokvanlo. Lasi pini labangso nelitum ning karong ingdeng 57 mate ningkan 57 kechok katalon lapen nelitum aphur ke alanglitum bangkethom apinpo aphan nelitum ke aphur kemo kachethan long ke nelitum ning karong lapen pini nelitum lason henlo. Pini nelitum labangso aphan kedobom ahut tame neli thekdunde sitame halaso ahut nelitum aphusar aphisar pini tame karlitang hala Robising Kro achor neli phi ta dolang, ba neli ong Hemchandra Enghi achor neli ni sitame dolang, sorkari gaonbura dolang, neli ni dolang, pini la nelitum a-senior nelitum, neli ong Ramsing Hanse tame dolang. Pini ladak kedo-an neli pen arta ke-ong abangphu bangphi dolang. Alangtum nangthan ateng pen pulote ladak nelitum kedobom ahut tame alangtum nelitum aphan kaprek kaprek abidi langno pen nangklem pen nelitum aphan nangpasiksak pen nelitum aphan nangpakatjui aphan nangpathurphlut aphan alangtum klem. Tame neli alanglitum bangkethom arjap hip pen nelitum aphan kepajokji aphan la Narlong ati ilitum inglong pen kevang labangso kesung pen labangso kechepajokji aphan alangtum abidi pen alangtum kamatha pensi pini nelitum arjap thiplo. Hala District Primary Education Officer akhei Sir Ramsing Terang nelitum aphan than tekanglo. Kar kechengsi ahut ladak Rongpho do, ladak model village, Narlong ati adorso pura ahut sorkar pensi bangsenglo, sorkar si longle nangpilo. Sitame non apor ahut, non ove kimi ahut, kopine pen, kopine ajoine pen, kopine ladak kopine do, tame non final kalilang, non approval kalilang, Tame non dak rong asar atum ba ladak rong sorkari sorkaman atum bang ingsaiji, latum bang klembomlo, labang mo apor si nangthanpo. Lasi non amat ke neli ahin pen, neli jongjong kamatha ahin pen pulote nelitum neli aron apen keningje ateng pensi neli ahin pen la-ansi thanlo. Lasi Diphu Police Station kaparlo angkang Aru niphai 13 arni adap porphai 10 apor malom Diphu LDRB asai hem kedo Cooperative Building along me kecho. Diphu rongsopi angkang kedo Diphu Cooperative Building along kejor kelan aphan han pen chenglok kulat along ason ason kejor kelan aphan kebi asirkut along pen me kecho chenglo. Aru niphai 13 arni, arni keso pen antang keso parpik ajok Diphu Langpi Dehangi Rural Bank along anta me choteran damlo pusi kethekdunlong atum pen pachini. Sitame tongsekot pen fire brigade atum aphan birta kepi ajok me choteran bom ahut fire brigade atum pen me pamepdunlo. Kopuson pen tong me kecho longlone klardak alam birta ketok apor ahut anke pachini ponthek abang avelang. এইটো তাৰমানে কি, মইতো ঘৰত, মোৰ বেংকৰ পিছফালে মোৰ ঘৰ। মোক একজন বেংকৰে পৰা পইচা উঠাব আহিছে, তেখেতে মোক খবৰ দিলে, "চাকৰিটা, বেংকত জুই লাগিছে, আপুনি মেনেজাৰ খবৰ দিয়ক।" মইতো দৌৰি পেলাই আহি পেলাই দেখিলোঁ যেন বেংকত লগা নাই, বেংকত তলৰ ফালে এটা গ'ডাউন আছিল নেকি, গ'ডাউন এফালে জুই দেখি তাৰ ফায়াৰ ব্ৰিগেড ফোন কৰা হ'ল, ফায়াৰ ব্ৰিগেড আহোঁতে দেৰি হ'ল। তাৰমানে LDR বেংকৰ, মোৰ নাম মনা চক্ৰৱৰ্তী, মই নিজে দেখি পেলাই জুইটো নিজে দেখিলোঁ, কিন্তু LDR bank, fire brigade আহিবলৈ অলপ টাইম লাগিছে, কিন্তু এতিয়া আমাৰ জুইটো কণ্ট্ৰল হৈ গ'ল। এইটো হৈছিল। আৰু জুইটো ক'ৰ পৰা ওলাইছে? জুইটো তাৰমানে LDR বেংকৰ গ'ডাউনৰ পৰা লাগিছে। কেনেকৈ লাগিছে? কেনেকৈ লাগিলে এইটো ক'ব পৰা নহয়, জুইটো লাগিছে ক'ত? লাগিছে LDR বেংকৰ গ'ডাউন এটা আছিল। LDR বেংকৰ গ'ডাউন নহয়। গ'ডাউনটো কিহৰ গ'ডাউন আছিলে? গ'ডাউন এটা আছিল। এইটো গ'ডাউনটো ক'ৰ গ'ডাউন? গ'ডাউনটো মালিকটো কোন ক'ব পৰা নাই এতিয়া। এইটো ক'ৰ গ'ডাউনত লাগিছে? এইটো লাগিছে LDR বেংকৰ গ'ডাউন। কি গ'ডাউন? চব্জি গ'ডাউন নেকি? চব্জি গ'ডাউন। চব্জি গ'ডাউনত লাগিছে। এই চব্জিটো কাৰ আছিলে? চব্জি আছে আৰু কিবা কিবি আছে বাহিৰত, তাৰমানে ভিতৰৰ পৰা তাৰমানে ভালকৈ দেখা নাই। তাৰমানে এতিয়া কিমানমান সময়ত ক'ব পাৰিম নে কি আছিলে নাছিলে দেখা নাই আমি। জুইটো কেই বাজি ওলাইছে? ধৰক, টাইমটো 10টা এনেকৈ টাইমত লাগিছে নেকি, এতিয়া কেইটা বাজিছে চাওকচোন। এনেকৈ মই ঘৰত বহি আছিলোঁ, খবৰ দিলে লগত ওলাই আহিলোঁ ঘৰৰ পৰা। ফায়াৰ ব্ৰিগেডৰ গাড়ী পটককৈ আহিছে নেকি? ফায়াৰ ব্ৰিগেড গাড়ী অলপ লেট হৈছে আহোঁতে। কিন্তু আৰু কিমান মিনিট, কেইমিনিট, কিমান মিনিট? 15 মিনিটমান দেৰি। Adap abirta abangke lapu-an si ingtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.